It's a Teicneolaíochta ar an Sahran, a gwine DCU dóchas éireann an dúis das na bútóirí an so Tráchtaire Seabhar Géadfáilt an so Mhala rachnóna fuair fluch a gá éireann úntaach os ar góran so Tráchtaire agus sin agsúil le féasta ómánaíochta in san Teicneolaíochta. Deis a gwing súla caf gan caing ar na fórna bheith dul chun parca an so Tráchtaire agus tosnomid le Ollscoil Luimnigh. Far ar de rachna galvas a cool Derek Fahy agus Lína Lán cool láidir os a cóir le Aaron Morgan, John Connolly agus Michael Corcoran. Selina Lachúil, tas an Cillian Doyle, Mark Fitzgerald, hostig de Fort Larg ag an Drisleáin agus an Captain Tráchtaire ó Luimnigh Colm Coughlin. A ríist bird cumas a Galar Parker Brian O'Sullivan ó Churcaig agus Faragún Bleisce in Luimnigh Adam English. Galor Tahidir Cúnta Masna Dosa Coma, ag Ollscoil Luimnigh Gerald O'Connor, Colm O'Mara, mar last captain agus Patrick Crotty Scarf, a Gunta and Clár, agus an son Selina Lán tosig Jack Leahy, Aidan O'Connor, agus Paddy O'Donovan. Se tá fuair an láidir round ag Máirt na Ollscoil in Luimnigh, ach fuair an láidir cumá ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún agus iad gur dul ar nastín Teicneolaíochta go dain comórtas nach bhfuil buaite a riomh ag fuair an Corky. Cathal Wilson, a hosnong sa Coolove agus os a Cormac Fionn O'Connell, Owen Varian agus Dara O'Sullivan. Sam Fitzgerald Fort Larga, Kieran Jice, so Churcaig dar no imar hor de Cúnta agus Míchéal Mullins, a dhéanann sús an Lína Lachúil Ollscoil Teicneolaíochta na mún. Lár Parca, Mikey Finn ó Vanisher na Corn agus Ronan Walsh ó Chirí ag Gael Bhaile agus an sons na tosa a ríis taithí idir Cúnta le héadí Dermot Healy, Sean Walsh a bhí mar de Fort Larg ag an Drisleáin agus an fear contúirteach ar imime cearnóga ón Garrig Chumh i Gcorcaig Alan Connolly. Se gá ar an anna láidir ar fad round he dul chun parc an so Tráchtaire, ní fadún inis cafisteach an Twitter in Mhala mar derm se slachríil faring an so tá sé fuair nimhnach fuair ach slú das a balúiseach an Teicneolaíochta so an chéad ceann búte níos túisce in Catherlach, Díreach Hart agus an ceannas fear DCU dóchas éireann ar Ollscoil Chorcaí héna fithe a gona héna séidig má se be siad sonna taistil maintar DCU dóchas éireann go dtí anad bar fiabhs chonachta in san ar an Sahran don Teicneolaíochta céimh lotha sinníon cheist fuair an so Tráchtaire. Bhfuil chun teach go dtí an stad seo Ollscoil Luimnigh an chéad bhouta fuair ar an ceannas fear ar SCTU Fort Larga, an son sa tarna bhouta gona maintar na Gaillimhe 3-7 gona 3-7 agus an son gona champín na blina sicatis 3 bhouta bhúdar ar cláiste fuair an smáil nád a 3 gona nád a 15 rud a chélig raibh 3 cluiche as 3 búte agus díreach in san cluiche Leathcheannais bantamach. An son fuair an Padraig Gould, Ollscoil Teicneolaíochta na mún ar Dave Ella, si chéad bhouta, bhí buamach ar Ollscoil na Gaillimhe, héna 8 le héna 15, bhí an ceannas fear ar Coláiste na Ollscoil átha Clíos, tarna bhouta, hepar sa 3 bhouta gona Coláiste na Ollscoil Chorcaí, ach níor atrach 3 cúlín agus ináíor bhíidir den túm go láidir go raidistí na bouta ceathrú ceannis, carrig an cluiche breise son agus an tachtan sicata bhí bua mórcha ar tús an iarhéisgurt, ceathra 8 a gona héna 7, cluiche úntaach an Tráchtaire sin ag Alan Walsh for sé 3 cúlómh agus 3 cúlín chumá ag Jack Cahalán iad anna chosantach agus anna chontúirteach nuair bhí seileamh istigh i meas na dosathe. Tá ag súla scóráil maithríis an so Tráchtaire agus feicintúir Dave Ella dar nó há imarthirí idir Cúnta go leor ag Ollscoil Luimnigh le héití Colm Coughlin, Adam English, Aidan O'Connor, Patrick O'Donovan agus iad son ag imar dá Cúnta go Drisleáin bhí Mark Fitzgerald ag imar de Fort Larga agus má se taithí go leor ar an dóthaimh ansa i Mhala Tráchtaire an slú a fós. Balúiseach sé fear Fort Larga, Thomas Walsh a bheith a bhail na fadóig ansá agus ní fadúing inis cafisteach an Twitter in Mhala mar derm se Tráchtaire atá fuair agus fluch ach an dóthaimh ag iarg dultí Teicneolaíochta chun Mhic Giobúin dar nó 8 gréibh búte ag Ollscoil Luimnigh an ceann go dúnach an 2023 bútar an bhliain reisin chumá go dain agus bhíidir sa tóir ar 3 créibh as a chéile go dtí go bhfuair cláiste bhfuair a gan smáil an ceannas fear ortha sa Teicneolaíochta an nura. An son ar Dave Ella bhfuil Ollscoil Teicneolaíochta na mún nó CIT mar bhíartha trá bhíidir son sa Teicneolaíochta uair amháin caiilidir gona górsanna Coláiste na Ollscoil Chorcaig hí sa Mardaig. Demlí noch in ag stad seo ach sin an téanúir go ráidir sa craobh níl an comórtas sa riamh búte leo agus bhrá lotha dul ar náis go dtí an Teicneolaíochta an dá iarrainn i Míchéal Gearcail maintar Chorcaí dar nó leis na Gansa Darga agus Ollscoil Luimnigh ag caithfh Gansa Bána agus na brístí gearra dú chorma an so Tráchtaire i Mhala ortha. Tá slitir buí ag an réitóir agus ní fadúing inis tús leis an tarna cluiche Leathcheannais i gCorn Mhic Giobúin. Sin agus seart enter na parcan at las má
agus cé gúil míad fós in mí fear agus Cluiche san arach an farc réúnta, an tromcla réúnta don amsó den bblion. Agus hén go dtí cúigteag tulchan parca mar fógríoch nó réon commission mar dúíochling níos luúhan ní léon clár nó éonar an sá ach bhuichas don na meán hóisiílte tá sa going fiscach fesa cétá dulchan parca an so tránóna an réiteoir cratha lábha leis an Máirt I lár parca bheith chun tosaigh den chathbhisteach agus deisianis tús a chuir le cuasaí ansa I Mhala. Céad se le bheith Ollscoil Luimnigh. Ollscoil Teicneolaíochta na múna gur an bris a gáil go deire tá sé thnáis ag Ollscoil Luimnigh. Hís fún an son, Teicneolaíochta. Ar chail cuinnig, pas Cluiche, Cluiche taobh le gur ag chuirseachtaí Jack Leahy. Ach ag deire an taobh lína I bóchant a iireachta agus pochsleas a bheith ann ag deire. Seastán ceilh lán ar an taobh hail. Fuhingt éigeiste gán mar taobh muda sin a sé fuair agus fluch bula maith an son. Ollscoil Luimnigh ar an únsaí deispeidir a céad scór blocháil má déanta sigan son anna cosanta go tús ag Ollscoil Teicneolaíochta na múna agus deis go siúd é ag glanna agus dullar an únsaí. Anna chumar gríist an taobh lína buile fuit an son agus ní haníonn sé sin leis an luch banistíochta an réiteoir ag scuile leis sin mar ceann contúirteach ag Ollscoil Teicneolaíochta na múna ar taobh eile ach tá clúdach má hir an son ag na cosantóirín slitir cailte beidir goil seans ar an tarna iirecht an ceann sin scúpáilte ag an lán tá sí ach ag deire ar héamh na lábha deise céad seans an son cailte ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún ach bhí contúirte sig an son ar hurling an ceann son a sig dóibh Pácamach mar Teachtamach an son tá ar an Morgan ar ó Cailráin fi chonacha Dubredáin. Contasig an son tá ón bhéir nó ánahan glanna gorcaig seach sa láran son glanta cír an jais a bhile na Máirt dar nó taí úntaach ag jais le corcaig áir dománaí a sethe agus go deire iad sa tóir céad scór an so tránóna clippert os cabhar an réiteóra ach scuilann sé leis. Well, tarring sheer, well, tan réiteoir sásta ligant an immer dollar right beidir goil seans an tá ar cúlín ach tá tarna, well, tá mián son stoppa agus deis glanna ag a deire ag Cillian Doyle an tarna seans cailte ag Ollscoil Teicneolaíochta na múna ach beidir go mé deisianis ag fear Fort Láirge sinné Seán Walshach a hiireacht ar clé agus ar fóríl an tarna ceann ar fóríl forhór na seilbhacháin tús ach ní léon scór fós ar clár na scóir ceachtar dus na fórna. Pácamach a ríist ag Darach Fahy. Sliver bogad go mar an ceann san ag sciúristeach a Bert cosantóir an buntá seo héh ivercha fad na talún ní hen ceann is fearr ó héh glanide ag a deire tagann séach agus lágíireacht ag Colm Mara las captain na fórna ó Clún Lárach a iireacht ar stray agus well ní léon scór fós le feiscin de Mhala. Pácamach inis le teacht ó Cathal Wilson. Tábhaint chuid ama idir gá chóirle den tro a raibh sé. Díreach síos tríd a láir go deire. Contasig an son Mark Fitzgibbon bhí anna clé de Fort Láirge go deire seachtain a bhí mé híos I Barc an Bhreanig agus bhí anna Vaseline leúildómh pas amach an tá dí Adam English ó Rún Bleis gan chéad craibh máíochta a riomh tu go leohin limnach am líana agus anna haspátas in English in sta cluichí seachún deisianis go lántasaí Aidan O'Connor an ceann troirithe isteach agus tá chéad scór aimsin so tránóna ag fearr Luimnigh O'Connor ar clár na scór maithaige. Ollscoil Teicneolaíochta na múna teachtamach agus deis go teachtaín taobh sod an farc. Fad go leir leis an muile sin ach beidir na brogan pas amach níl go deire leis me Haran lína beag an puc sleas go deire fábhar Ollscoil Luimnigh. Líród agus lábhard an son ach ag deir scuileann an réiteoir leis Ollscoil Luimnigh gur teachtamach Bert an son ó chorcaigh gur brethir slitir. Rís níl an réiteoir sé an adóg mórrán an áíir tá sé scuile leis an imirt agus ag deir an brise a bhábhar Ollscoil Teicneolaíochta na mún
And Council Shore Hishtach. Ag a Varlar Park agus tá sé Haran Trasnon and son ag Ronan Walsh. Farkiri score Mahagashud. Eric Ho scored in Gate out in Sotranona. How ag Zula Clef ag Comer Gama in Ari agus Kaik Turva going in Sotranona. Shishin Aumbresha, no Pokina Eric and Moscow. Get Erna Himmer at Queenie and Clef Canisher Shul in Machon in Muyo in Bar on the Bar and Fjaush. Chonachta. Neil and Doma, nach tan Farkimmer around the rain comma. Count on Harlina, Pokschlas Elish, and Kuyu Clown din Shemachadi shot Tranona. Akishin of over Ollscoil Teicneolaíochta on the moon. Coolin on Taven saw. Kuig nomad catcha. Pokschlas Elish Ovenish. Ishil Faden Talun agus ní brín sé sin amach agus Brunton is Shelva ar national son Ollscoil Luimnigh chance column Coughlin tachtamach leis Gaunson. Ha Bird Commentator stigan on Tossi, a sé favorú sigla sé Jack Leahy agus ag deir tá Cathal Wilson obal tachtamach sin smachú mac fada le own varian agus far on han glana obal sin a glana susti Sean Walsh on Guishlán Cúna Bort Larga Bearer and son and Raitor Tarpon Toshta do on Club Cana Trod and Sale Shocking Initiate pass all Mahaguna get in a Sean Walsh Fos Adult Treat vi Clay Mahaga I get der shot on the Fort Larga can count son I get der Skirin she uig agus Cousin Mahayen of Ollscoil Luimnigh can need to cur Aston Rocht and son and pass Fos a Gebru Macdo Bergul Teshinish ag Ollscoil Teicneolaíochta on the moon agus ag Alan Walsh o count Turk agus Tasha in Haran Trasnonig Walsh Peace of Mahoimer and son after Sean Walsh Hosnig, Alan Walsh Creekning, Elaine Goyle after Acta, Ollscoil Teicneolaíochta on the moon, Gaffa Do, Hain Contosig. Nish Ollscoil Luimnigh, Oscailtí Osa Gormac, better with Contour and Saga, Chancer Cool and Pass, took a last man, Kool-Aid Chalk, they get Dara, oh, Lagirt. And Raitor, ag Farrar Corsin, Elaine Corristach and son to Reintim Hori and Arca Kayla, ag fi Desh Glover and son Kylta, Chuck Shemacher and Tarn Erict, Smachta Shigan son ag Adam English, Squilla Shea Fayach and count on ag Casa, Yesh and Tarn counter for real vi Chancer Coolin and Ish Kylta, agus an Do Have, Begoni Nervy Shuck ag Tusna Himmer and Pocamak, D English, Fogan Shea, Higadera, for Aidan O'Connor, Coolin on. Valian Brune, Agadera, Shocking Ishtak, Garrod O'Connor, O Hibrador, and Agastasha Shin, her Clay Arish, Treaking the chance of the Kylta. The Buddha, she scored all the focus of Ali Gatisha. Gatíocht's son. Gatisha, Costantori, Ollscoil Teicneolaíochta on the moon and Nochter, Passamach reached the Adam English. Fargoon Bleshka, Dollar Ruher, Illing on Ikare. Count saw Derek Haran Trasnon ag English on a score of ad agus sin cormt an tarn of outa. Pocamak Máirt tokens on agus a reached Pokschlasse cé nach chud an farc níos secure na ein Ceanella Galore Bully on Davlin a feice Gadisha on Do Have agus Deshik Ollscoil Luimnigh reached. When Clay some Russian talking Chicago, the Ollscoil Teicneolaíochta on the moon to Clay Carru Canish. I can am shot and fleeing as an urchin dimmer Hori Gimmert, dog Gumte, Homa. Oh, the Kalish and son, Ganin Keshtagus, Farkorki, Shinta and son. Raitor, Dalashach and Lartlishan. Tossi, because Tony Hanska Commission, he had Carton so Tranona. Tarring Derek Chaston Acossa and son, Agus Thomas Walsh. Dal Mankind and son agus Carta Bui Solom Sha Corlish Fosi Tastal Can hit Carta Feckin Sutrish 9 Nomad Come on Nua Tastal come out Spanish Shin and Nert Heavy Instant Tarring Shin Octon Carta Bui Egadera Egg Paddy O'Donovan Gash I should have Eric Nish Shakun Cathal Wilson Go Coolin and Taven so. And Brisha. Dultreed. Ollscoil Teicneolaíochta moon. Dacrity stop Agadera, Bullacug, Vedder Gashaska.
Right, immerhóirí ar a ggónta chéile an son. An cúlbáir gan a bheith sásta ach láthraigh Browner chugan slitir amach. Chuna ceart hart an bhuir chuir sin lámh díreach an airde, tá sé seasamh leis an cinenne, an réitóric seasamh leis comá, agus fágus sé sin seans ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún dul chun tosaigh boutáin eile. Is teach amach na hógant Alan Connolly ón garig roimh a gcarcha ceanta mhór cluban amáníochta Chorcaí. Seach na chéad tástáil ó bhfuil mar seo tróna. Tá cúil agus fithe cúlaí aimseige in san trí clit aimar go dtí seo im lína dóibh. Deis chuirlinn a gcuidenis leis an bhfuil cúig féidir agus seasca Connolly ag scuile leis an count son an mhuir dul díreacht an bhratbán. Scór maith an lán tosaí. Connolly ag aimsiú. 3-2. Na Ollscoil Luimnigh teacht tre Colm Mara ó Cluiche féhrú. Dó héh gan bheith géile áirlach an Tráchtaire. Agus Clippert ceart an son decoratíg dunar ben slitir gáil ag deire tá sé ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún agus glantar cum éig an teach ní i bróg an glanna ag díreach amachtaí Colm Cochlan agus seans ag siúd ansaí eile a hosnú. Líhínis. Deis ón Dave Lína an count an seoirithe staach agus tá sé sin imethe ar clé agus ar fórí le deire an carú ceann cailte. Briú tart féin seans ach ag deire ceann eile cailte fan an scór 3-2. Is ceann an léir go má Michael Corcoran. Seach sé neis chuig ar an tarníireacht agus sig fannach lasmá tá Gearóid O'Connor. Hís díreach fúne, go sé passa seachtaí O'Connor. Well, tá go sé tamlín eile Cillian Tyler dúis sin is scuilann sé seachtaí san tosa go Máirt tá cosantóirí san reis gabhlis bagóla a stigan son agus glanta go héifeach an son na súla buinter feich second ag Diarmaid Healy den slitir toisige Bearmore heimpel ar an son dálámh ag deir an réitóir scuile leis cadat gá dhéanamh go buile séragáil tá sé rán son ach ag deir sellh cailte agus Clippert boutáin eile. Ag deir buile séir i bhábhar Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Agus seans eile ag Alan Connolly. Chá numar 10 catantá i Mhala. Tainrod atá ina bantáiste don dóhéh níl an nuirt sin do réan an sa tróna. Agus an bháiste leidthe beánín ná mar bhí an túsnar hosní mar sa tróna. Deis sin is ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún leis an bhuile séir. Connolly for sin counterna go bhfuil cúig féidir go seasca búilte go má tá fad go leor sa bhuile ach níl crinne aige sin an tríú ceann is tá mé ar stréá. Mó díreach leis a bach amach díreach síos tríd an lár. Bert Ollscoil Teicneolaíochta na Mún a dul an slitir ní arbríonn an plan sin amach dómh agus tá sé neis ag Ollscoil Luimnigh scuilte staach an son ag Gearóid O'Connor iireacht ard ag taistil agus Haran seasnáin an son ag Gearóid O'Connor. Sár cholína go siúd agus tá míid corn den trí a bhouta. Ní lucht banistíochta Ollscoil Luimnigh sásta leis an méid amatá Muintir Chorcaí tógant leis na pocan amach agus sé sin lúte agus ráte go láidir tú leis an réitóir ní don gnééis sé mór an seach an rístíad Cillian Doyle an cansa scuilte seach ag fear Kyle Quinnigeach ar yes agus ar fóíl uanta is fiú iirtaí fadón chúla riil ach tá rein seansan is cailte agus beag díma ar cúig na seansan ar stré ach ar chlár na scór an dá ar an gobar gob trí cúlín an taobh. Ó buile láidir fight an son agus cíimiid Cort Ellenson tar Ollscoil Teicneolaíochta na Mún bí seráilte agus fear Luimnigh sínt an son níach mé go dtíreach bhí Clippert os má cór a gharra mé an buile an son a fuair sé agus aníans bhil be Cort a buí ar a leid le teacht an son bagólam. Right,
Timorhorin son an Archi Céile. Cluiche tastáil Gcónaí. Réiteoir ag Leathart Gcónaí. Tá sé cinnte go bhfuil an Timorthóir go bra agus ábailte leanúnta raig. Mail bheag an son for sé buile úfásach. Agus ag deire tá an deis ag an dáhéamh Leathart le chéile an ála hógant agus fécint ó héamh an corchuige céirt is fear a dhéanamh agus stad áirithe seo. A sé treis cartan nocht is tóla man son tá chuirteach fós an son ar gcuoine agus roint buliad olisteach cléthe tasaí go maith agus stad seo. Carta darag bronta an son cíimiid again second. Cé fuair é sin ach ifar cardeig tá imethe an farc má se. Cardeig I gona cúgur deig a bheith ann an isis agus Alan Connolly stóla me tá mithe. Cailún tá sé ag siúl go maul go dtí an taobhlín an ceann síos fuair sé cúlín ó bhfuil cúbhéidir seacóchéanamh ach tharraing sé slap trasna an son a bhí le iireachtantar Dave Howden farc agus well buntáiste ó thaobh ihreach an isis ag Ollscoil Luimnigh ach ní heastain nóhaine sin éiscint in éon chluthe agus tá se carta darag ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún tá siad féhrú. Sin réiteoir dúircha cinnte go bhfuil gachtain go bra sa le tar sé deis tá nimir leanúnta raig ach Alan Connolly imethe an farc an seo agus carta darag ar thart tá spáinte dó. Be siad féhrún is cúgur déig a gcuine cardeig tá sé dul isteachinn san seastáin agus an ceann síos. Again is an Poxéir ag deire be cúpla nó an cútah gorta go cinnte ag deir an chéad leathansá sa tríú ceanóman an son gan éon action ach se chun a ríist Ollscoil Luimnigh gur ag brethir ag ann son. Buntáiste ó thaobh ihreach an isis cá seasaigh sé sin dómh arrách nóna mar seás deis an isis ag Colm ó Máirt ach an réiteoir ag deire árá go raibh Cluiche feice. Ní mór an isis smaachta commander cuasaí mar an dáhéamh tasaí go maith stad áirithe seo. Ach carta darag tá spáinte de Connolly. Nis buile séir éas go má dhearfa ag Ollscoil Luimnigh seach nó méidí catar glog ach bhí mail trí nó ceir nómad an son don chóirt tú agus be cúpla nómad le chur leis an srucha ag deir an chéad leathansá. Deis ag Ollscoil Luimnigh. Ceann so teoirtaisteach ag Gearóid Ó Conor agus tharraing seasán sin gá ceanna sa chéile go siúd fuair sin ceann dearnach ón imirt oscailte ceann ó bhuile séir an isige. Agus rian ráis le cúpla nómad beidir an isis ag Ollscoil Luimnigh buntáiste ó thaobh ihreacha de. Prab buntas Ollscoil Teicneolaíochta na Mún agus iad le cathairtíag se chun deise go bhar lear Park Brian O'Sullivan chance ar a cúlín an ceansa tóiste níla go deire ar fóríle ríist an séú ceann ar fóríle Ollscoil Luimnigh agus beidir go deach na seansan sin ar náisiir ag deire na himmartha. Tá mé cinnte go mbeidh an bhanistíocht ag súil beidir le cruinneas níos fearr ach le cumas níos fearr chun scór na crothú. Beidir go oscailta is ar Dave eile ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún tá sé plúchta an son Alan Walsh agus ag deire an aingeann chun carú leis agus deis an son well Cluiche eile tá an dáhéhanis drochmhúnta agus stad seo agus builí a dolisteach nach bhfuil gá. Seans go a spáinnig Thomas Walsh carta eile an son ní bheith éon leiscear. Fear Ollscoil Luimnigh sínta Gcónaí. Ní bheith gaglar be ar carta a spáint ach dach an carta sé an ceist. Carta darag. Carta darag díreach. Tá spáinte ríist an son. Cíimiid again second GAA fág in na parca. An Fearlóir Park is tólam. Ifar a hocht. Tá imethe níis sin é Mikey Finn ó bhainisteoir na Corran. Agus se carta darag tharraing sin son chuirteach
Sin farcha gágan tá sí taobhla trúr déag inis Ollscoil Teicneolaíochta Mún agus tá tréimhs ama fada fós le dolan so I Mhala Caran ag trí ar clár na scór ach tá an Cluiche seo droch fúnta ó immerthe le cúpla nómla nús agus anadí teachta seach ar iarn Ollscoil Luimnigh ifar fithe agus sin é Evan O'Leary á hána cúnta Luimnigh. Réiteoir dúirganis cinn tú go bhfuil siocháin ag international tá. Luair isteach go dtí an réiteoir ón Drisleáin. Ruair dtí inis feice an Máirt Drisleáin stólam. Ach tá Maici fin imethe sin farc ag deire an buile amach tóca agus well tá ag súla action níos fearr héamh na Hamánaíochta ag stad áirithe seo Ollscoil Teicneolaíochta na múla trúr déag ag stad seo breis fé bhrú gan éon ceist agus am go leor le dul deisir dé bheile Ollscoil Luimnigh Patrick Crotty ón Scarabh a ríist aspa cruinne ní haíonn se sin le loch banistíochta Ollscoil Luimnigh tá siad ag glóir isteach an son níl siad peachsásta agus é sin ar fórí le ríist. Leis Ollscoil Luimnigh báthán eile teacht. It's a tóir ar scóirna eile go stad áirithe seo ach ní leatra ag glár ar chlár na scóir ach an bhearnas lú cúlín amháin inis bhfuil chuir isteach an son réiteoir ag scuile leis an imirt agus tá deis ag deir ag Ollscoil Luimnigh agus ag Jack Leahy fearachún gcóirna an ceantas scuilte hir na ríist bhí sé héin den tuaim go raibh sé ar an seasnán tá sé gar gcóint leis an Máir ní don gan sé sin éon ahrú go stad seo híleidir gur cas sé seach ach ar fóiríil 8 gaing de seansna inis caiilte ag Ollscoil Luimnigh ach iad contasig le héin cúlín amháin Caran ag trí scóráil an Ísland sa Mhala. Leis deis ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún ar choméigand iad gur gar tríd an son ach tá siad féhrú ó héh Ifrica agus Bert Díbert an farc le cártaí dearige Maici Finn agus Alan Conley in san chéad lehansá. Rithim an Cluiche treis amacht ón dáhéhann á riir agus stad seo chuir isteach an son. Ollscoil Luimnigh báthán eile tré Callum Coughlin chunta Luimnigh an son ach blochail má déanta luch leantanis teacht glórver céimean an son well an réiteoir ag ligean dómh níl se lucht leanta Corcaí Colm Ó Mair ag deire Gyrigh Brethir tá sé good ar ná se cuméigand ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún ach tosaí amháin istigh an pas gan a bheith úntaach agus ag deir Ollscoil Luimnigh ar a sábhín so istigh an son tá siad chun tosa go héh clár na scór ach Bert mar hórsa reis agus stad áirithe agus deis istigh an son ag Jack Leahy an deis ar na chur stré an counta díreach leistigh den cúla níos fearr an son ag Leahy agus iad cúig an ag trí chun tosa gan isis. Trí cúlín as a chéile inis ag Ollscoil Luimnigh agus catadar ar neistín 8ú nó an 10 nómant sa cléad an scór dearnach ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún hána sé ó bhuiile cúivéidir go 60 Alan Conley ach an fearr chéine inis imimead an farc mar atá Maici Finn agus iad taobhla tróir díag éasca an son ag Mark Fitzgerald pas gan a bheith úntaach i brína go deire lántasaí Aidan O'Connor fuair sé cúlín níos túisce tá sé seo roiéasca agus stad seo inis agus crut Ollscoil Teicneolaíochta na Mún inis ar fud na háite. Dúpil scóirna Shane ag trí feic sé táchtach Ollscoil Teicneolaíochta na Mún feicint an féidir scór eile gáilt roimh an brise más féidir chuir isteach an son deir an réiteoir
agus ag bula séiricha. Dar nú níl can leann inis chun is na hógant. Some go bhága siad fé Alan Walsh ó cheann Turk. Bhí sé siúda feiceann don taobhlín a feiceann cé a hógaigh agus ní hógaigh sé siúda. Nis an scór seo tastáil go dóide. Jack Cahalán ó chumann Baranéfa I ggurcaigh go hard ach yes. Agus fóríl an carú ceannar stré ach má bhí scóir tastáil a riomh ó uireann bhí sé tastáil an sonútha agus deis má caiilte. Cúig nómad fácas I chéad le. Anna chuid sapáisina sé Ollscoil Luimnigh leis an Santa Cillian Dáil glorg an Cluiche ní bhaig ó sin lágíirt agus beag díá cintartha na seansan sin ar fada bheith caiilte né gang de seansan is caiilte go. Mac a rísle tachtú Cathal Wilson tá sé gléthrána go más a cúil ag an aon tastáil ceartar ó thaobh tart fé cúil go dtí seo. Rís na fearras ar meis Ollscoil Luimnigh lá an ábalta na himreóirí a fioc amach go héasca. Deis Tráchtaire an únsaí ríist. Gearóid O'Connor gá chúlín go dtí seach iireachta a Galtarnáis ar an tarnaíocht san Sonnig O'Connor seansar cúlín spás an numar chuige agus tá sé sin anna éasca agus stad seo ag Ollscoil Luimnigh an tríú cúlaigh fearr Hibredáran. Seachtain ag 3. Sean Walsh go Seán Cúnach rúthar maithe dhéanamh. Carrick tastálaach beag imreoiritá ann an pasta go lasmá ag deire agus sábháilte ann ag Brian Lynch. Agus Carrick tastálaach an pass go bocht an son asper imreoirí ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún agus deis go héasca ag Colm Ó Mara teachtamach. Ceann sin beáí numarchach beag seans ag Fionn O'Connell chumann Niamh Catriona sin na glanna mac go dtí Ronan Walsh ó chail bháile Géirí. Tá sé dachar spás I dhéanamh dómh héanaistigh agus beirt bhreis ag Ollscoil Luimnigh brúan son Jack Cahalán deachirtaí an ceann na gáilteach Ollscoil Luimnigh go héas go teachtamach uair amháin eile. Go Cluiche. Rís O'Connor. Gimte an deir seachtain dus na Tiberdig agus sin go thnáis go maithan son ag Ronan Walsh agus seansan is a ggóin bhéiríonn iad a chur ar an únsaí. Ach a rís cinnta buntáiste chuibh iver go bhfuil Tarrington son. Níl a dearn réiteoir smachta go háling ag Alan Walsh fear ceann Turk fécinn sé in orda deis an son ag Walsh ar scóir é sin Haran seasná beidir scóir an clé go dtí seo bhí sé féhrú iling anna géir ach scóir maithan son ag Alan Walsh an tarna chúlín ag fear ceann Turk. Seachtain ag a ceathair. Táim go machtain tá an san chéad le a bhí lán de ach 3 agus tá buile eile an son. Buile séir ar aon chuma. Ach ní léon cóirte ach tá an Cluiche fós tasaí go maith an dáthaobh. Mair a seasamh ar an tuirt an son fágus siad an ceantar fé Jack Cahalán. Ní raibh an tális leis an iireach dearnach. Deis an son ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún an bhearnach ar neistí péire beag siad sásta go mála sin nuair chuoineanta go bhfuil siad gabhann beirt ar an bar immerthe. Leis Cahalán. Ceann dearnach ar stréige an ceann son níos sa fear seatá. Loch lenta mór ó Corcaigh. Jack Cahalán ag aimsú agus sin gá ceann as a céile in isisio. Arim lucht banistíochta Ollscoil Luimnigh hís agus iad ag luair isteach úsáid na fearr breisitá goibh. Ach uaireanta ar an le himreóirí sa mreis bíonn sé dechar an crot a gáiltí gar comá chuir isteach an son gan éon cheist ar Brian O'Sullivan agus chuir sin slitter síos cím an son tá Brian Lynch den bhar a gcónt an son ní fiú sin dhéanamh. Clogurrá bhfuil míid stiginn san nóma dearnach de gnáim sa chéad le beag 3 bagólam nó cear nóma le chur leis bhí mail cúpla boutas chéad le. Tá seansanna sé Gearóid O'Connor.
Bhuain temple túthaigh I dibredáin tá trí cúlín aimse go dtí sa tránónaige. Ceann ó bhfuil séir gá ceann ó Nimmirt seo deisir I gceathrú ceann tá sé fada go leor agus tá crinnes go leor chomh maith ag Gearóid Ó Conor an imreoir seathe agus an bhearna síntamachtaí trí cúlín boutáin eile. Léon chóir im an orda go fóla he bhean cúta an gorta. Ach, sin dúrcha le seach in san chéad nómad inis ag an cúpla second. Puck Schlasser Dave Howell ag Ollscoil Luimnigh iad trí cúlín chun na maithasa in cléthe nachhfuilúnta go dtí seo agus an dóthaobh nuair bhí sé ag an tús níor carrig sin son beirt a bheith chuid an farc ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún an caiid an amháíocht beidir gan a bheith ag an leibhéil gur bhhaling a dheiscin a catacuoin a bhannacuid Gimmer trí cléthe nimach seach lá go má rásúntaach síos tríd an Lawrenson ag Ollscoil Luimnigh an pass amach go fada le Patrick Crotty fear an clár ón scarf in iarthar an clár scuileann sé le hiireach má ach Raig Wilson an orda go sábháilte stig ach an glanne aber le déanamh an bhuirnaige marachtain go contúirteach leis na hiireachtaí passan na garda sigan son ach glanta fé dhearg Darragh O'Sullivan. Nis, Bert Cossentóir tosaí amháin ach dinta go má leis an tosaí I stig bhfuil Calísh an son Níla Darren Réitor, cé go an tosaí sínta fós. Deis ag Ollscoil Luimnigh Tráchtaire ríist. Sin an am cútamh gortathe. An sa I Mhala, dar nó tá DCU dóchas an cáilthe cléthe canis a bheith ar siúl an sathairn. Deis Sean Dave Lean an son ag Jack Leahy cúlín níos túis gan ceann son 4 íle agus 10 de seansan inis. Cailte ag Ollscoil Luimnigh. Big tíma leis an cuid sin dá go d immer ní leathreacht trí cúlín. Réitor ag fear an nóir tá nómant go le imirthe. Ach, bachólam go mbeidh imirt na ggóile tá cóirleist le chur an tosaí istigh a bhí gorta Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Ach, cuioine go gcónaí Ollscoil Teicneolaíochta na Mún taobh le treoir le cortaí dearg a dúrach ag Alan Connolly agus Mikey Finn. Cóirleis fós á chur an son. Réitor dúrach a cintú. Bhfuil gachní a ggóir agus a gceart. Agus, well, ní móna sásta tá fear chorcaí istigh. Agus Jack Cahalán is dul, má bhór an buile son. Go merigach ar náisiir na cosa. Ollscoil Maithid ar héin agus John Connolly istigh. Ach, ag a deire, an pachamach le teacht ó Cathal Wilson. Deir an clog bhfuil bhíd gánamad goilethos ceann an trucha. Ach, bagólam go méid cúpla imirt Ellen sa in san chéad le I Mhala an ceann san arís ag Ollscoil Luimnigh. Ar chaméigant, good ar náis ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún agus an brisin a bhábhar an tamsad pass. Machan son Cahalán ag Eric Breher. Tá sé fós leis ag Sean Walsh. Le hiireacht Ard Walsh an ceann son ag Turlingt ach ag a deire. Ag Turlingt Haran Trasnán beidir cúlín an cléthe go dtí seo ag Sean Walsh agus well ní leathar ríisteach Rá chúlín 8-6 agus tá sé go maithbalt an scór na chaimsiú. An réitor ag Lorg na Líród an son an adóg Lahama sétan sa I Mhala in cléthe Leathcheannais chun Giobúin nach bhfuil haar molla berta ach na paintí ar fada bheith le play ag an mrise an dá charta Darragh Mikey Finn agus Alan Connolly díbret an fart Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Tá sí taobh hero heh Ivrica, tá sí taobh hero clár na scór búg faintí an I chéad lethe teacht agus action il an tarna le gan bhailech an scór lehamansa I Mhala. Ollscoil Luimnigh chun tosaigh 8 cúlín go siúd, 6 cúlín ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Agus ag a deir an brise a bhábhar Ollscoil Teicneolaíochta na Mún an ceann sa treoir isteach ag a bhar lár park agus tá sé Haran Trasnán an son as an rocht an son an pass fós ag a brúmachto beidir bhfuil deis inis ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún agus ag Alan Walsh ó Count Turk agus tá sé sin Haran Trasnán. Tosa go heh clár na scór ach Bert Immerhorse an reis agus tá áras agus deis istigh an son ag Jack Leahy an deis arnach ar stray an Countsa dír a clastig den cúla. Níos Lán tosaí Aidan O'Connor fuair sé cúlín níos túisce tá sé seo roiisce agus tá seis agus crop dúirt é a gáiltar náis
an tarníir san Sonnig O'Connor, Shenser Coolín, Spás an nummer Cage, agus tá sé sin anna éasca agus stad seo ag Ollscoil bhfuil Tarrington son. Níl Dernator smachta go háling ag Alan Walsh, far count Turk, fecinn sé in orda, Deishan son ag Walsher, score é sin, Haran Chasnon better score in Clégadí seo. Machan son Cahalán ag Eric Breher, tá sé fós leis ag Sean Walsh, le hireacht Ard, Walsh and count son ag Turlingt, ag Dura, ag Turlingt, Haran Chasnon better Coolín
book the ticket. It's worth and all. Yeah, they only announced it today, and I said, no, the parking was 50 quid. Like, what's bad? But it just means you could sit down more often. Like, I don't really care where I fly. I can fly into Cork, fly out of Cork, and fly back to Dublin. The price actually wouldn't bother me. Oh, sorry, the price. Like, if I flew back
Mhala Seanóna Ollscoil Luimnigh Mother Bark le cúpla nómada nús ach ar clár na scór níl atra a gá chúlín an sá a chu héh ihrecha ar a bar tá beirt san reis ag Ollscoil Luimnigh agus Maici Finn agus Alan Connolly Dibert an farc ar cartaí dearga in san chéad le. Se beag le feiscint céimh ag a dul raig dí Teicneolaíochta chun Fitzgibbon a bheith ar siúl an sathran beag seo leirtar se dó in Connacht a Mhic agus Barnóta áit buinte amach hena féin ag DCU dóchas éireann an ceannas fear ar Ollscoil Chorcaí héna fihil héna séideag níos luha céad seilehann son ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún an ceansa teoirseach bhfuil beran son tá a deir an réiteoir agus deisir scór luach an bhearna is luach choidir na fórna. Nes na cinnte go raibh cúpla focail láidir ag lucht banistíochta Ollscoil Teicneolaíochta na mún lo ag an mrise a raibh ar hain smachta cumádar hain ach i bhar dó go bhfuil an cléis seo fós ann-dóibh agus tá imreoirí maith go ní léon ceist fé deis seans caiilte sa chéad le ag Ollscoil Luimnigh agus deisir géad scóirnis ag tús an dar lethe ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún gan strain ar bheith Jack Cahalán an tarna cúlín ag a siúd agus a brab na súl ní leatar ach éon cúlín amháin. Och de gunna seacht. Ceansa ag a deire go ar náis ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún tá tinnar a gricin an so Seanóna cos a tarna le agus a deis ar cúlín an cós scór agus tá sé sin seolta Haran Trasnán gá cúlín in imacht nómad inis ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún agus péród a dúíoch lo ag an mrise tá sé treise brús i chéad nómad go dtí seo gá scór lua agus Ollscoil Luimnigh i driblód ag tús an dar le agus gá cúlín ceanna sa chéile géalta anna éasca beidir goil seansar dé bheile an ceann son treoirithe isteach agus tá sé sin imethe Haran Trasnán an son ag Colm Coughlin ag ribh sin sár cúlín ag Diarmaid Healy agus a ríist an dáhéh dul scór ar scór an so Healy le iirecht den chéad scó ag freigra an son agus rí seachúing Ollscoil Teicneolaíochta na mún tá si ag ri in san tarna le rudnar dhéanamh sa chéad le tá fuinehanta ochras inis anta deis ag Míchéal Mullins ach an ceann son ar thaobh na lámha deise agus ar fóríl. Né gona bheith hocht. Ríist cinn tú na gansa dearga teacht amach. Isteach sa cúne. Chun tosa go ríist á maint ar Chorcaí. Ar tá teachta seach ón Drisleáin. Ach tá sé sin ar fóríl. Hílann Luchlann go bhíor Cahalán ar an Trasnán ach díreach cúpla airlach ar clé an cúgu ceann an isir stréachá. Agus an pachamach tócha go mar an son ag dearach fahi ó arda rahan sa gaiileh. Cuoinnig ó Burton is a gomar scála gona Míchéal tá Adam English ag stracha as Míchéal Mullins an son agus tá sé na lútar leatar man son inis trid agus achran seasigh Thomas Walsh an fód agus well ní mór dómhanis an cléthe imirt seachas an duine mar tá sé teacht mar a bhí an túsan sa mí sportúil, neamhsportúil agus imimeóirí an dáhéh tarint trasna chéile agus gan a bheith imirt an cléthamáíocht agus ní maithe sin éiscint Adam English agus Míchéal Mullins an son a chunig mé an talahíd ag tairt féna chéile an son agus beag le feiscint an bhacha aon ceannas na Máirt nó na Máirt an Drisleáin nó Máirt chúil aonaí an son ach mar dermse Thomas Walsh bhí sé chungart an imirt a dul trasna go dtí Míchéal Mullins agus English bei cart an duine ach an cheisna dach an charta buí nó darag buí bagólam tá sé tart fullorh láidir an vertical agus sinné carta buí an sonnig Míchéal Mullins agus an rud céine ag Adam English agus an dáhéh mar dermse slach go magadtí seo leis se le farnáis
Ollscoil Luimnigh, Aidan O'Connor, Giobúin in San Chéadla, and Council Trasna, Cool, better going to brush a mac, I get there, the Jack Leahy for Coolin Untuk in San Chéadla. Fogan Shin Cussentor Neig, Leahy Fosdal, Tráchtaire and Son, and Raitor Squealesh, Cluiche, Keel, Mission Son, I get there, Pulisera Mac and Son, I Ollscoil Teicneolaíochta in the moon. I guess Natter may fin Gansa. I guess Bugacon Kangareesh stole him. And looked upon a stick on Dahave. Kind of a sauce the Lorraine Kinigadisha. Cúgnómad Galva Catus Tarna. Coolín Idrina Foran and so Leathcheannais Curran Vicky Boone. I guess Derek Fahy or the Rahan Yukamach and Cans on the Hogand. Arim look upon a stick to Ollscoil Luimnigh Glory Stackens on Lanigi Egermertomaniachta. I guess Fochel Vaha Rajanson. Mar Boydown Gregan saw Harfor O'Have. Willie Cruig and son Mhala and she did Jennifer Fowler. Well, Shachung Sean Walsh, Coolin Massicadla, Farron Gashton Kunuk in Eher Desha and pass to the last mod Deshonsor, Cooling, Illing, Yer, Gama, Chasnacool, Better go Chess of Altish Neil, Air Foril and Sheo Counanish Kailta, Ollscoil Teicneolaíochta in the moon, Tashid a Crahuna Shansana, Spórt and Dunpockamach, Colum Coughlin, Brew, Cur Erigus, Good Hernashka Hayfuk Takofak, Dermot Healy. Dacrity Glana, Ibroche Shawbader of Over Mullins. Clipper Dimmerory, Tash Orteg, Ollscoil Luimnigh Gadera. Agus Gerard O'Connor, Kerriculin Cicadla, Far Hibrodoran. Brewa, Huristachan Son, Counson, Pass, Ummercook, Irene Egadera. Le Colum Coughlinish in a Smach Dugas, Far Luimnigh, Contard Fe Coolin Ehain. Diksha Norda, and Counsa, Toshta. Agus Toshta Gamahanson, and Tarna Coolin e Coughlin, Gawchana Sichéla, Agus Gawchulin a Risha Drinaforna. Dehagun of a Hocht, Agus Mailvig a Rishan Son. Lucen Cla Orda Gakintic, Tusen Darla Correlations on Tastoil o Vihal Mullins. Ach, kind and da have fake for Connaught van te maken in zijn Leathcheannais. Veger Schuler en Downach Bjugsa. Kunig Ollscoil Chorky Boilte se Leathcheannais vir Schul. Ik garluk nies tuske. Hena fehig DCU dochas Aaron. Hena sé diog ag Clashin Ollscoil le Corkig. Corlish Fos a Chor Míchéal Mullins and son. Agus Carta Buidar no Placasusa go Hina fe Hena agus Adam English im Shakti Lauren Ray Tora. Griff Clayster Marsh Ollscoil Teicneolaíochta in the moon and Tachan Chicagus and Countess Fjord TUS and lower Earter Cara Hochteg going to Hena Shachteg Alan Walsh le 3 cool and Tranona Shinta Rochulin Imsha Tranona Kadishaga Gooling Míchéal Mullins Fe Habital and Sonic and Doctor Sauce the Will Corsi in a cart Agus Shing Obelt Lanuntraig and so Le Pocamach O'Call Wilson Ganin cool Kadisha gus Ganin Deshinori Croha cool. Ollscoil Luimnigh attacked. Na Costa Co, Farris and Resh, Birds and Resh, Adam English, and pass Cluiche Shiggins on Berta Shigig Fanacht, and Cossant Magalor Kadisha, Shanser Coolin and Counts on Chorishtak, Aiska Gamagadera, Haran Trasnaun, and Tarna Coolin Jack Leahy. And Kerriculin Nassicala Nish Ollscoil Luimnigh and Chéad Coolins Tarna ag Jack Cahalan Chunile Kerriscor Nassicala Desher Counella and Counson Shoulder Stock ag English Sor Coolin and son he dig Tarn Clowanish Kerriculin Atra Nish Kalish and son Kinta Dirkos Karen Redora. I guess Fox Shofe Jack Cahalan. Go Coolin of Willie Sergadisha Cahalan. Kim he's fucking so Gerald O'Connor, Takishach and Lartlish and Monastor. I guess Darnovi Clehi Galore Reinfa Imhor Guitar Shachtane Shoots and Orav. Better Commission the Queen of Ma Vin Sheed Etern Lola Couple Coolinella, Rentim Hori. The Hartistach and Sussa Hart Dove and Kenson Imma or Haven of a Desha
An seachtú ceann inis me hir stréig Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Agus nuair hatú taobh hir agus Bertie Marhor imhet an farc tastín gahéin scór in áíire in Cluiche mar seo. Sinna me ar an lína, puck slasa. Fábhar Ollscoil Luimnigh agus Gearóid O'Connor dul Trasna. Kenson ag deire dul seachtaí Brian Lynch. Ac an tarn iarg tarnáis ag Ollscoil Luimnigh ach tá Cluiche feice ag Thomas Walsh an réiteoir agus seans ag Ollscoil Luimnigh chuirla na gcuid anseo. Kenton le tóca Gearóid O'Connor. Ceithre Cúlín sa chéad le ag fear hibredár an deisinis. Ar géad scór dá chuid hain in san tarna le agus seans bearna Cúlín a Ollscoil idir na fórna. O'Connor. Go hard, dear ag har an spotta ag O'Connor, Harveh crying an cúga ceannig a siúd agus Forest Park Cúlín an ish ag Ollscoil Luimnigh. Dartí Ollscoil Teicneolaíochta na Mún an slitter a gáil fiú agus stad seo. Ó, fear sa meise sig an son ag Ollscoil Luimnigh, beidir go raibh siad féin an cúl bar a teach amach bhí sé Croga Wilson an son, ach iad fós féhrú. Immerthóirí sa mreis, agus Ollscoil Luimnigh a teach Trasna cúl agus tá sé críicne sa líntán. Cúl ag Ollscoil Luimnigh agus bagólam gur sin mar caibhland. 8 gúlín atra, bhí sé glanta céadúr ach ag deirna fed an son, Colm O'Mara, leis an cúl, a fuór an teangaháil an réiteoir dúircha dul seachtain na cinnte gúil gachtain na go brata fear fós sínta stigeann. Cúl ag Ollscoil Luimnigh héna 30 ag na nád a hocht. Colm O'Mara an leas captain ó Chlún Lárach, a fuór an teangaháil ag a deire. Agus iad an ish ar a gumpóir agus stad seo. 8 gúlín contosig. Nómad gánomad agus stahad caite. Sin héna sénis a sa chéile ag Ollscoil Luimnigh agus is dóla man ish go múis an cansa ar a sábhín só. An cansa seolta ríist tar an Trasna an go héin rud an ish a dul na bhábhar Cuoinnig in san chéadla. Deag de seans na chuir fóríl níl éon rud chuir fóríl sa tarna le ach tá hain a 7 aim sin ish ag a stad seo agus iad 9 gúlín chun na masa. Nes Ollscoil Teicneolaíochta na Mún tá scóir tastal go dóta Sean Walsh. Can sa cailteach i brína go deir an eisce le Ronan Walsh. Círíoch, Circa Luisteach. Pass to cook. Gani number can son agus oberle den avec Lynch. Dartí é chamad. Agus Ollscoil Luimnigh reached a fich. Here Brahir Slitter. Tá sé có. Agus didn't go maig Brian O'Sullivan who count Turk. Can so squeal to shock a reached on a crinus or fad tarna la. Brian O'Sullivan a game shoe. Score Mhala. Héna hocht as a chéile. 10 gúlín mar Araspar agus arún is a dhéanamh idir 9 go taclisteach ar an Ollscoil Luimnigh agus sin é Diarmuid Hanafi ó Oran Mór Mary sa Gaillimh. Má se Diarmuid Hanafi sticker bark agus idir Cardíag tá tris an farcha gágant Cluiche feice an réiteoir tá Aidan O'Connor imethe Dúirc sos a hart go leor cluiche immerthe Grant Immerthoirí. Tá me cinnte go méid súlaháin agus stad seo ar an cluiche ceanna se Ollscoil Luimnigh agus iad 10 gúlín chun na maithas agus 4 uair cléig agus beagán os a ceann fós le Himmerton só. Nis scóir tastal go dóite. Sin na Cahalán gan éon strain an son. Agus tarna cúlín an tríú cúlín tarna le hanis go.
Ríist Ollscoil Luimnigh cíntu an buntáiste Bhíomharcha Farras an reis fud fad na háite deisir scór Kenson fóríl an chéceann ar strés Teicneolaíochta in County gur fad. Tá sé nád fá. Clippert imróí ar an Dave Howell an réitúir scuile leis agus ar go méigand ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún ar nasin son agus beidir meid slí an contosig bhrála thug scór na gáile gáilt dúrcha ní do cumad san immert an son a tá bearna 9 gólí natra an sa i Mhala agus dachar slí eiscin tarnáis agus stad seo. Nis, iirt ma ag turlínta sigad bhfuil duine ag an lábha chuir an áir a brethir slitter sinna hastíon ten sé thar gahainge agus deise go deir ag deireg faithí tachtamach agus glantaigh fear na gaillimhe. Callum Coughlin. Spásaige, aumaige. Ag deire scuirne sin thar an trasnán agus be an puch sleasa ag deire ag Ollscoil Teicneolaíochta na mún. Is déanamh ahrúil an son iver 7 go tachaisteach agus fágan na parca an son iver 2 agus cílinn sé sin máise Seán Rinn ó Ainach Kilnamóna a gúntainn chlár tachaisteach imar thorma agus fágan na parca an son Ollscoil Luimnigh tá Patrick Crotty cho imar thor chúntaí fágan na parca an son blin bhadar nó ag Máirt dal gasan áir se chunga ríist Adam English anna cléir mar go siúdan sa Tráchtaire. Seach fad le Seán Rinn, dúrcha sé gur barc imartha. Rinn féhrú. Ag go deire ann chun éis scúpa sús agus a glanna tá English. Níarín lo go deire. Tá fear sa reis mar a rímón lucht badistíochta fud fad na parca mar atá beirt sa reis ar fud na háite ag Ollscoil Luimnigh agus tá si gimar go héas gan son ó héobh seileadh cumad. Tuag an pasmachtaí Gerald O'Connor. Deisir scór. Ceann son ag casa áfach. Agus fóríl dosaon ar straine se Ollscoil Luimnigh. Rud a bhain le hebrúar, má hen siad ráid in Cluiche Dé Sahran. Ceann son imime thar an líne. Agus Ollscoil Luimnigh an tosaigh don fach sleasa sa. Nis le bheith tócaigh O'Connor ríist. Ceann garad, beidir go sé Ernestí O'Connor, déana go dain agus go deire lábha mara an son agus pass Cluiche seachtaí Cillian Tile. Nasnis, die Colm O'Mara, fear yamshik an cool and tain cool goodie so Tráchtaire. Le nartegant, question sliffer shacks lean ton. Tesher score and Kenson. Imhestach, Haran Shasnan and son, ag Diarmid Hanafi. If other sugar bark immer her toshe. Score man son ag Hanafi. Degulin in a shatra. Tamagamacht son. In Mhala, agus scornig tastal Ollscoil Teicneolaíochta na múmaltá an boxéir Míchéal an son ag Sean Walsh agus deis ag Jack Cahallan ag tá siad ag marachtant ar fearmheagán blóirí ní seileadh an sochas an súil sin eile. A cuinig Mikey Finn agus Alan Conley díbrethe den fáirt le Corty Dargus chéad le agus dechrachtaí óchin teachta seach san immert. Ní fad únganis Seán O'Hanlon a dhéiscint tachaisteach Ollscoil Luimnigh an turlach mór a gúnta na gaillimhe an baint seo chúsáid an son agus an ceart son a Cahallan a sé ceann son agus trórtha thar an trasnán an son aige an cearú cúlín ag fear chum an bar an éfa agus an tarú sin déantanis a bhar thugtaigh Seán O'Hanlon an turlach mór tachaisteach 9 gúlí natra héana sé ag go na náda de. Agus céimid an son cé fágan na parca don gur bé Adam English atá tris an fáca gágan tá chuid sé déint an sa Tráchtaire be sé tastal ríist agus an brise ag Seán O'Hanlon dí Coughlin leabhleáil an son beidir gan bhró séach ag deir de Seán Rinn ar chunta an chlár á Giobúin amach an son go dtí Diarmid Hanafi na honnadathe Giobúin go Mála chéile ag gur gáta gáilt ar an cúgur déag tosaigh an chéad le eile má tharlíonn sé sin bhfuil ní sé sin thar an trasnán 3 ceint ag ar fóríl bu ar riil táime gomacht an so. Den ómad go le fáca agus bhfuil idir na fórna tá Farraspár 9 gúlín inis ag Ollscoil Luimnigh agus iad féchan go má dul ar neistín Cluiche
Nor the hinchidary, Sean Rin, Gary Brehergansa, Farron Clár, Aaron Unsi, and Cousin Thorfach Niga, Bert Lasmala Passa Hard, Trial Shekulin, Hain, Rin, Gahard, Rin, Haran Chasna, Nagas, Score Mahansonig, Farron Clár, Dira Takashtakar Bark, Degulin after reached. Sean Adila Tráchtaire Dave Ella, Agus Ollscoil Teicneolaíochta na Moon. Queen of her Ahrúin of Dogatain. Fogan Parkinson beg ever Cuig Sam Fitzgerald on Glash for Countall Beg, Port Larica. Which didn't on such Ranona. Agus ever Hocktig Takashtak, David O'Sullivan of Valian Cholig. Gorkig. Tá slíomh le drap má hasí nua teachtar neis sa cléansa. Scoring tastáil. Here to Tráchtaire Shachanson. O Kieran Joyce. Cún go más cléthe. Canson ag taistil. Ach léit go maithig Derek Fahy stigan. Agus deis ag Ollscoil Luimnigh dollar and móthir bout one ella. Sean Rin lasma. Mas fitrin pass a hard. Denton agus an luair go teach ar the rúth arna sí háin. Smachtaige. Cúlín go dearnacha. Passan son di Sean O'Hanlon. Sean's go siúd ar scórel agus tá sé sin troirtha. Haran Chasna na 100 déad of diffreat in ish. Agus sá so sé sin luch banistíocht Ollscoil Luimnigh tá mai cinnte. Panel an a láidir ar fad. An count of troirtha Sean O'Hanlon, Haran Chasna. An bhearna sin tamach in ish di ein cúlín déag. Stern will 8 fan gate and Shadowvik Ollscoil Luimnigh Tarnala ear to talk Shachanson o Colm Coughlin. Tasha Shin Shora Haran Chasnone Coughlin Anna score if Adiga showed. Agus Tashi der Gumpord Gahilla is go Humlan and Sohnish. More made it cool as Negulin Day, Kakinorira. And vertity break den farsi chéile Ollscoil Teicneolaíochta na Moon Darkshin Cleho Vaunmar in our nurse a cougar dig gimmer tonight Tror dig that she Dackert on Vorna Tahis agus sin na fashion so Tranona Canella Shin to Shachanson Haran Chasna a Varlar Parkish and Brian O'Sullivan on Count Turk and Tarnacolina go shoot Tranona agus Ahru Elenish Oyenov Tree Coolin dig after Hena Fehe going an order day. Agus cíimiid in isce Tráchtaire ar barc immerthe. If a truck a tree, Tráchtaire. Agus sin John Fitzgerald os na Pirsig in Luimnigh. Garrod O'Connor Gléite Stach. Agus sin go Kielver be Cluiche le Máirt des Arhannig a siúd. Seachún Ollscoil Luimnigh bout one ella. Agus sin troirtha go héifeachtaach Haran Chasna a ríist. Agus Colm O'Mara cool agus cúlín in isige. Hela féin mór an méide sin. Ollscoil Teicneolaíochta na Moon an sliffer Yesh gan Tarnala. Léit go maiste gan son, ag Darragh O'Sullivan. Tuis go siúd teachtanis. Go reached Clúdach Mahanson ag Ollscoil Luimnigh Killian Tile. Vic an Spórt na Ferris and Resh foot fad na Parkinson Colm Coughlin. Reached Cluiche Stachanson di Sean Rin for Shekulin Manis Tushka. Trial sé Caunella on Dave Lena can count on Caster Clay. Agus ar fóril Kerry County take the chance in Kailte. Agus a brochure dersin Gakinta Dun Saharan. DCU Docus Aaron avec Loha. Larcher do Bjor TG Car. Nicholas just look at anything banistíocht Ollscoil Luimnigh deis agus sosa hart Lady Garrod O'Connor agus Adam English. Chnig into go machine fresh all to Irecht ella maha teachta seach ag dere ar fóril cúig count taken is Kailte. Níana sé difriútar bit.
Bertanish le Tráchtaire ar an Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Agus bhil ní mór de se thart imar thuirí eile stad seo. Ifir de fágan na parca agus sin Diarmaid Healy. Tá ifir fehadó Tacaisteach agus sin Míchéal ó Dixborough Gael chuinnig. Agus fágan na parca comá tá Míchéal Mullins gur tú chuirteach ar níos túis chuinnig. Agus ahrú cílfran san ifir thucht tá Tacaisteach in áitsúd sin David O'Sullivan. Agus Cluiche an son feice an réitóir. Agus bulas ar eile Jack Cahalán ach mar dermse tá sé marachtant ar an meagán an sa an clogarrág bhfuil mid imisteach sa cúgan nóid dearnach. Can sa chuirteach lín cearn ó cúlhastíí nutha ach an fód seasta agus nasta istigh an son agus deis a Ollscoil Luimnigh tachtú ar bháin eile. Kensan me haar lína an puck slas of over Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. An gan ceire cúlín aimse is an Tráchtaire an difriocht in our rear and so héna fithe héna ar fad aimse ag Ollscoil Luimnigh. Mór an méide sin ó heh scórála go háir san Tráchtaire. Is Ciarán Joyce gan bheith có lárnach san immersin sa Tráchtaire. Emily Carnoga and Brisha over Ollscoil Luimnigh a ríist. Agus better goil slí ag an tríd sin hastíí nu agus stad seo. Carrick tastáil an bulas ar gnótha go deire ag Sean Walsh. Agus Richard O'Sullivan an tarú déanaach tháinig isteach an son comá dá Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Si idir gá chóirle Sean Walsh agus Cahalán ag ceistú. Céir the enimid bhfuil ní anig éní ach cúil agus stad seo crut níos fearr a chur ar chlár na scóir tá Forrespór Olmhór ceir cúlín déag atar ag deisinis ag Sean Walsh cúlín sa chéadla tá me cinnte go dair sé fé cúil búilte go amach an cúil bára Derek fahí lá an ábalta agus ag deire an brise a bhábhar Ollscoil Luimnigh agus glanta go snasta ag lads Luimnigh an son. Nes seach an ríistíd Colm Coughlin. Canson ag taistil agus ag deire Haran Seasnán ó go halíonanta scórna den scos a Tráchtaire ag Ollscoil Luimnigh agus níl éon cheist féin torranta. Gánum go lead an am fáca. Pas sin ag brú a bhábhar Ollscoil Teicneolaíochta na Mún ceann fada an son fada talúnach Joyce ag deire fahí ríiste den of dóhan an countson ag deire ar fóríl. Siad sa tóir na cúil ach in áiríonn san níl éon ceist an luch lenta a fágan na parc an sa agus tróna fuair an torra bhfuil níl éon ceist féile tamil soch an sa in áiríre. Bearna de gólín le ceathrúir clig agus stad seo agus ag méadú a gcónaí agus seachún Ollscoil Luimnigh a ríist. Kensan ag John Fitzgerald an tarlach mórmach dín clíháin átas tá Cillian Doyle ag fannach tríála sé cúlín an countson ag Doyle gohéir atá sé de búlas tardan le ag Doyle Haran Seasnán ní eola go bhí sa céadla ach an crinnes níos fearr in san Tráchtaire le gan éon ceiste Ollscoil Luimnigh sé cúlín dégan is etre. Nómid go lead gan am fáca agus má tá aon seochraigh an réitóir den Doirn ní imró sé mór an sa reis ag deir an seascat an chléasá hart mar chaibh an Jack Lee hinne seachún Ollscoil Luimnigh rí seoltaisteach tá siad go compórdeach fud fad na parca go héanaíirt búilte in san Tráchtaire le geall leis dul Haran Seasnán Jack Lee leis a gceann agus Chris ceartá dhéanamh inis go. Arim gur gánóm a dam cútah cuairta sulam a bheith go going ag deir an seasca. Níl éon ceist féin tarra DCU dóchas éireann a bheith le Ollscoil Luimnigh de sarna go le ceannis chun Giobúin dhá bhíle agus a 25 sean an son ag Colm Coughlin an countson go héasca níl irid agus dúláán a Tacaisteach an aig an son Coughlin ag aimsiú.
Ach, in áíar an dó chuirte darg sa céad le Mikey Finn agus Alan Conley chuir sé deir leis an glutha samar chaimhland in áíar mar ní raibh riomh sean an bhfuil le Tráchtaire Teicneolaíochta in íag sin le Bertamór mór chailún agus momentum agus céimrad a bhí acu imethe seo deis eile ag Seán Rinn fear chun den clár is scuile iirecht eile má isteach Haran Trasnán a chur lábhan origin son agus a rá tastíú a bheith páirteach sa Teicneolaíochta de Sahran agus fear ainach Kilnamona le scór má heile. Rúil a dintan son ach in áíonn sé difriúta béising imisteach sa chéad nó dam cútamh gorta agus ihar a fé takeisteach Ollscoil Teicneolaíochta na Mumhan san sinné Rhys McCarthy ó Charigí Líháin. Bog amach a ríist an son ag Cathal Wilson ó bhaile núis ar an Dave Howell. Can son na turling ríist ar le Cearnóga gan éon deisir cúla chun áíire. Cosantúir agus ar sábhín sóisteig agus deisiríiste Brian O'Sullivan ó counter gá chúlín má heimseige ingel mas a bhar chéin amachtaí Seán Rinn gá chúlín ag Rinn ceann se libreach tá sé tóir ar cúla bhrdóin sa denim semach Sullivan son ag Jack Leahy feiceann sin orda sásta an chúlín ag ghlacha an carú chúlín ag Jack Leahy agus fithe chúlín glánan is atra. Scóráil úntaach sa tarna le héna fé seacht gona náda de agus sin imisteach sa tarna nóma dam cútamh gorta antá in Mhala Ollscoil Teicneolaíochta na múna géirí críochnú le scór éigent ach a rís ní dhéalthaigh Ollscoil Luimnigh irid agus áirla istigh an son. Smachta go háling Diarmid Hanafi, dul isteach bhfuil seans an tóir cúla ag deir tá sé sásta cúlín na ghlacha hí seans an sonnig Hanafi ach ag deir díreach Haran Trasnán cúlín agus fihin is atra Hanafi leis a gceann son. Tné an adóg dheirigh sétan son ag an réitor níl éon cheist féin torranta Ollscoil Luimnigh a bhadrófa cúlín agus fithe atransa ag deirn himransa viidir gá cúlín chun ag an rise 8 agus sé ach beirt imrthór sam reisiá in san tarna leisin ar fad a dhéanaan difriad viidir ar a gompórt ar a sábhín so agus cílín sé sin DCU dóchas éireann a bheith le Ollscoil Luimnigh ag Leathcheannais chun Fitzgibbon fithe cúig ar an Sahran. An scór deirnach an tá Mhala búte go héasca ag Ollscoil Luimnigh héna fithe hoachta go siúd de gúlín ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún. Agus ag deir an brise a bhábhar Ollscoil Teicneolaíochta na Mún an ceann so seoir isteach ag a bhar lár park agus tá sé Haran Trasnán an son as an rocht an son an pass fós ag brúachta beidir goil deis ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún agus ag Alan Walsh ó Count Turk agus tá sé sin Haran Trasnán. Tusa go héh clár na scór ach beirt imrthór sam reis agus tá áras agus deis istigh an son ag Jack Leahy an deis arnach ar stray an countsa díreach leistigh den cúla. Níos Lántasaí Aidan O'Connor for sé cúlín níos túisce tá sé seo roiisce agus stad seanis agus crop dúirt ag Alternais ar an tarnaíocht san Sonnig O'Connor seansar cúlín spás an numar chuige agus tá sé sin anna éasca agus stad seo ag Ollscoil bhfuil Tarrington son níl a deir an réitor smachta go háling ag Alan Walsh fear Count Turk fécinn sé in orda deis an son ag Walsh ar scór é sin Haran Trasnán beidir scór an clégadí seo machchan son Cahalán ag Iric Brethir tá sé fós leis ag Seán Walsh le hiireacht ard Walsh an Count on ag Turlingt ach ag a deire ag Turlingt Haran Trasnán cailte sa chéad le ag Ollscoil Luimnigh agus deisir géad scóirnis ag tús an dar lethe ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún gan strainer be ag Jack Cahalán an tarna cúlín ag Ollscoil Teicneolaíochta na Mún tá tinnar a gricin an Seánóna cos a tarna le agus a deis ar cúlín an cós scór agus tá sé sin seolta is sin a smachtú agus fear Luimnigh chun tart fé cúlín é héin déag sé in orda an countsa tóiste agus tóiste go maithan son an le ceir scór as a chéile deisir ceann eile an ceann son seolta isteach ag English sár cúlín an son ach iad fós féhrú imrthóirí sam reis agus Ollscoil Luimnigh teach trasna cúl agus tá sé críocnas a líontáin cúl ag Ollscoil Luimnigh agus
Cansa Schulte reached Haran Trasnon Gahain Rudanis a Dublin of over Queenig. Agus didn't go Mike Brian O'Sullivan who count Turk. Cansa squeal to shock a reached on a Crinus or Fads Teicneolaíochta. Passing son the Sean O'Hanlon. Shansiga shoe their scorella agus Ashin Chorha Haran Trasnon the 100 did. Dermot Hanafi, Dulles Shock, but he will chance it over Kulo get Derek Tasha Austin Coolina Glocka. Fi Shanson Sonic Hanafi, Ag Ega Derek Haran Trasnon.